Ok, nyob zoo ib tsoom brother qab txhua leej txhua tus. Vam hab tsa sab tas suav qhov dlawg yuav ntsib txuj kev noj qab nyob zoo hab nrug rua lub xyoo tshab no. Tseg tau ob peb lub hlis no kuv tsi tau ua video thaam txug qab rua cov brother qab saib los thov mej hav zaam lub txim hab. But kuv ntseeg tau has tas yog mej follow kuv, ces kuv cov video kuv thaam txug qab sib ncaws, tu qab, keb qab, tov qab, ib leej twg ua tas qab ces mej khaws tau txhua tsaav txhua yaam le kuv cov video kuv train suav qhov dlawg lawm na, ok. Le kuv has, yeah, I talk a lot of shit about everybody. You know, I say a lot of stuff. Hab kuv qha mej qhov truth about everything. I know it's very hard to accept, to swallow. Hab kuv has raug mej cov brother qab ntau tug los mej hav zaam lub txim hab, ok. Rua qhov yog mej tau ua lawm kuv txhaj has mej hab, nwg muaj tseeb kuv txhaj le has na, ok. Es qhov no qhov kuv tsi yog ntxub ntxaug leej twg, yog xaav tham lais leej twg na, ok. Kuv xaav kom peb txawj peb ntse, peb muaj kev vam meej na, ok. Es peb paub lug mus correct peb qhov mistake, ok. We have to disagree to disagree, ok. So kuv thaam tsawg tsawg los mej paub lawm, ok. Cov video qab ces kuv muab qha taag lawm. Nwg tsi muaj nim no tej yaam tseem ceeb es lug mus qha los lug mus thaam lawm na, ok. So I'm just gonna find here and there, say here and there kom peb muaj video saib, kom peb muaj pes thaam xwb na, ok. So txhais video no kuv yuav lug thaam txug qab Twitch, ok. Yog cov qab nws pheej ncu ncu nws taub hau los nws pheej twitch twitch no na, ok. Yog thaum mej ua taub zoo saib taub zoo monitor mej tug laus qab na los yog mej tug maum qab ces nws pheej, thaum nws mus nyob twj ywm na los yog nws mus txawb sawv sau tug nqaaj, es nws pheej twitch nws taub hau no, nws pheej ncu ncu, ok. Means has tas nws muaj parasite either nyob huv qab nws tug nostril ntawm nws lub qhov ntswg huv qab no, either nws muaj ib co parasite los yog nyob nws lub qhov muag, los yog muaj cov mob qab nkaag mus nws lub qhov ntsej, los yog nyob around ntawm nws lub taub hau na, es pheej mus tus nws na, hab pheej mus nkaag mus lij nws, that's why nws hab bother nws, es mej tug qab nws hab pheej twitch twitch no, ok. Es xaav qha brother qab kom mej ua taub zoo lug mus monitor hab lug mus saib mej tug laus qab es los yog mej tug maum qab los me nyuam qab. Es yog thaum mej pum mej tug qab nws twitch twitch le ntawd na, nws pheej ncu ncu le ntawd ces nws muaj le kuv has cov symptom los yog nws muaj cov parasite le kuv has no, ok. So mej yuav tau lug mus khu mej tug qab los yog muab take care mej tug qab na, ok. Rua qhov yog mej tsi ua ntawd ces, yeah, nothing's gonna happen. Sometimes when it gets very worse, yeah, tug qab tuag tau hab mas, hab ua rua tug qab dlig muag tau. Hab mej tsi paub ces mej coj mus ncaws na, mej coj mus xuab los yog coj mus ntaus nyaj ces qhov no yuav bother nws ces yuav stress nws ces mej yuav ntuav ntshaav lub no hab na, ok, brother qab. Es kuv xaav qha le ntawd rua kom mej hab paub has tas mej tug qab muaj parasite na, ok. Either got worm or something in his eye that is bothering him, nws lij lij tus tus nws na, or los yog mob qab lug mus ticks, lug mus nkaag huv nws lub pob ntseg na. Ces mej tau check no los yog nws muaj ib co parasite los yog ib co zoo nkaus canker nyob huv qab nws tug canal nostril huv qab no na, hab mus rua nws lub qhov ntswg. Ok, so kuv cov vib thi, kuv cov method kuv qha mej how to mus khu mej tug qab, nws mus take care hab mej tug qab ces kuv tub qha ces mej twb paub lawm. Zoo li ntawd ces mej yuav tsum ua txhua txhua vib thi No es nws tsis yog ib qho los nws yuav yog ib qho na, es kom Thailand mus khu tau mej tus qab, mej tsum muab cov xub npum ntxuav ntxuav tag dlav, coj los zawv mej tus qab, you know, wash mej tus bird, kom yog if yog nws muaj mob qab muab tick nkag tej pob ntseg nyob around nws lub taub hau los kom cov mob qab no tuag kom tag. Mej tsum use the Vet RX, mej yuav tom mej tej qhov qab 13 15 duas ntawd, mej yuav tsum muab tsau, mej muab mej tus qab ntxeev upside down, mej muab tsau hauv qab nws tus canal, qheb nws lub qhov ncauj, mej muab tsau kom nkag rau canal rau lub qhov ntswg na. Ib hnub mej yuav tsum ua peb lwm, ib zag sawv ntxuv, ib zag afternoon, ib zag tsaus ntuj. Ok, mej yuav tsum muab mej tus qab npau, ua ntej mej yuav ntawd mas mej yuav tsum muab ib tug feather los ib tug Q-tip npau ntawm nws lub qhov muag kom tawm nws lub qhov ncauj na, es clean nws cov internal nyob huv ntawm nws lub nostril na, es mej mam muab cov Vet RX no, ok. Hab mej muab bleach, tau ib qho bleach miv aiv, like 1 ounce los yog 2 ounce, tov nrug rua 1 gallon dlej, es mej muab tus syringe tsu rau nws haus, hab mej muab mej tus qab ntxeev mej tsu cov bleach mus rua tus canal kom mus tua cov kaab parasite no, hab mej use Vet RX ua hab. Mej tsum ob peb yaam li no mas tej thaum tub tseem tuag nyuaj no cov parasite no, ok. Cov nws ntau dlhau hab tej thaum nws thev thev na ces nws immune na, ua li Meskas has muaj luag luag tas immune lawm ces nws yuav tsis tuag yooj yim. Mej yuav tsum siv cov los tshuaj pleev pleev qhov muag, cov los ointment, terramycin na, muab tsau rau qhov muag kom yog muaj caab muaj parasite, muaj mob los nws lug lug kua muag los kom nws mus khiav nws qhov muag. Ok, mej ua cov vib thi hab mej muab bleach nws haus, mej ua cov vib thi li kuv has no xwb ces mej yuav cure tau mej tus qab nws pheej twb twitch na, ok. Because thaum nws twb twitch, it could be one or the other. Nws muaj parasite under nws qhov nostril, los nws muaj caab, muaj kaab nyob los qhov muag, los yog nws muaj tick, muaj mite nkaag nws lub qhov ntseg no, that's why nws haj pheej bother, nws haj pheej twb twitch na, ok. So yog nws muaj ntau dlhau lawm ces mej tus qab tej thaum nws ca le tuag taug hab, nyob nyob mej tus qab ca le tuag, los yog nws bother ces nws stress ces thaum mej coj mus performance ces nws yuav tsis ntaus li nws qhov full potential ces mej yuav ntaus ntshaav lub no na, ok. Tsis has mej xuab los yog mej coj mus ntaus nyaj li na. Es xav qha no rua cov brother qab kom mej paub, es lug mus monitor hab lug mus check seb mej tus qab nws puas twitch nws taub hau li kuv has no na, ok. Ua ntawd kom, you know, mej has paub na, ok. Muaj sij hawm kuv mam nrhav li yaam video qab ntxiv mus thaam rua peb saib na, ok. Ua tsaug ntau, sib ntsib dlua na.